Vaai le, le Iakopo e fa, vaai le fuaiupu e 13 faamolemole. Agai i lalo la i le 17 vaega o le pau lava gata i le 17 le tusi lena. Tatou faitau la i le fuaiupu e 13 agai i le 17 faamolemole lava. Faitau ia, faauta maia, outou o e fai ane, o le aso po o taeao tatou te o atu ai i lea aai, po o le tasi aai, ma faatau ma maua ai oloa. Ae le iloa e outou se mea e tupu a taeao, auā pe se a lo outou ola, o le puao lava lea. Ua aliali mai se ituaso itiiti, ona mou ai lea. Ae tatau ona outou faapea, A finagalo i ai le Alii, tatou te ola ai ma tatou faia lea mea ma lea mea. A o le, ua outou mitamita iā outou upu faamaualuga, e le mitamita faapena uma lava. O lenei, o lea ua iloa e fai le mea lelei, ae le faia, o le agasala lea ia te ia. E le na o mea leaga e te agasala ai. O lou le faia o le mea lelei e te agasala foi, po o lou le faia o le mea sao i luma o le Atua, e te agasala ai foi. Amene. O le, o le ata atoa o le mea, leaga ua uma ona aumai e Iesu lona ola. Amene. A. Ua aumai lona ola, lea la ua faaupu e Paulo le tala lena, ua le o toe ola au, o Keriso ua ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola i le faatuatua, i le alo o le Atua. Lona uiga e faamoemoe i ai i le alo o le Atua, e faatuatua, e faalagolago i ai. Amene. O le na foaina mai e ia, o ia lava e fai mo sui. Amene. A, ma sui o tatou uma. O le ata la na e ese le manaia pe a tatou tilotilo agai i ai, ia tatou iloa ofo i tatou i le Atua e pei o le ofoina mai o Iesu ia te i tatou. Lona uiga a tatou oti la, ua maliu Iesu i tuugamau i le satauro, ae faatusa ai tatou i lona maliu, e le toe faia e tatou mea tatou te loto i ai. Amene. Tatou te le toe faia. O mea na na e faalavelave i o tatou olaga, mea e te loto i ai. Faamuamua le Atua i lou olaga i so o se taimi ma mea uma tatou te faia. E ia te au, ou te alofa i le tagata pe a le sau i le lotu. E tuuaia le tagata o la e feagai ma ni feau tatau, galuega tatau, a. A o le tagata foi lele e fai mai o faalavelave faaleaiga po o ni fono a le aiga, e le, e, e, e ese lava la lou mafaufau i le mea lena. Lona uiga e foliga mai e le iloa e le tagata ona faamuamua le Atua. Amene. A. E tatau lava le tagata ona faamuamua le Atua. O le mea moi lava, e mafai ona e faanoi i le lotu, ae le mafai ona e faanoi i le Atua. Ua tuu lou ola i le Atua, e te le faanoi i le Atua pe mafai ona e alu i le mea lea ma lea mea. Leai, ua aumai e le Atua le poto ia te i tatou e mafai ai ona e mafaufau lelei. Amene. A. E te iloa ai faataua, faamuamua le mea taua. Amene. A. Amen. Aleluia. Praise God. I le tusi o Peteru na i ai upu ia. Peteru muamua. O le fuaiupu lea e i ai ia, lea ou te fia faitau atu. Fai mai, o le tofotofo foi o, o lo outou faatuatua, e silisili ona aoga i le auro e faaumatia. E uma, e ui lava ina tofotofoina i le afi, e avea ma mea e iu i le viiga ma le mamalu ma le manuia pe a faaalia mai Iesu Keriso. E le o iloa atu outou ia te ia, a ua alofa ia te ia. E le o vaai atu nei foi ia te ia, a o lo o faatuatua ia te ia, tou te olioli ai. Ia, ma le fiafia e le ma talatalaina, e silisili ese lava, e maua foi le iuga o lo outou faatuatua, o le faaolaina lea o outou agaga. Vaai, o lea ua tau e tatou tatou ua faaolaina. Amene. A. Ae i ai le galuega tele ma le faatinoga o lou olaga i luma o le Atua, lea e fai mai ai le Tusi Paia, a e fiafia e fai mea na, o lea la ua tatou iloa ai i, ona faatoa e faaolaina lea. Amene. A. E i ai le tala a Iesu o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina o ia. Lona uiga la, o tagata uma ua talia le faaolataga, faatoa mautinoa le faaolaina ina ua afio mai le Alii Faaola o Iesu. E sau o ia na te faamasinoina mea na e faia. E le faamasinoa pe na e lotu ma e fiafia e pese i i. Amene. Ae faamasinoina e le Alii po o le a lau mea na fai i le faaolataga na maliu ai lona alo pele i luga o le satauro, ina ia tatou maua ai le saolotoga ma ave ai tatou na tagata e ola aoga i le olaga lenei. Faafetai la i le Atua i le valaauina o tatou ola. Pei o mea ia na ou mafaufau i ai, na iu lava la na ou faapea, e le i faia e le Atua se lotu. E le i faia e le Atua se lotu. O le tala a Iesu na faapea, mulimuli mai ia te au. Amene. A, pau lava na o le mulimuli lava i le Alii Faaola o Iesu. Ae mafai ona e tapuai, ae tapuai i le Atua. Fai mai la Iesu i lana tala lea na fai i le fafine foi lele sa i luga o le vai, tapuai i le agaga ma le faamaoni. O tapuaiga na tagata na te iloa le Atua i lona olaga. E tapuai faamaoni i le Atua. E tapuai ma le malamalama i le Atua. E le tau aoaoa lau tapuaiga i le Atua pe afai e te iloa lava e oe faitau le Afioga Paia a le Atua. E fai mai le tala a le aualii lea na alu le fafine talai ai ia Iesu, fai mai, o mai le tagata lea ua ta'u mai ia au mea ia ou te ola ai. Ae lua aso na nofo ai Iesu i ina i le nuu lena, ona faapea ma faamalamalama ona faapea lea o le tala a le tagata nei agai i le fafine, e le o oe ua matou talitonu ai, ae ona ua matou faalogo lava i matou ia te ia. A tatou mai la i, e tatou te faalogo uma i le Atua. Amene. A. O ai lava e tu i i tua i le pule laa, o le Atua na i lou mafaufau. Pe afai e talanoa le tagata, aua ne i faauiga seseea le Afioga Paia a le Atua, ae kiliva sao lava le mea lea e fai mai ai le Atua ia tatou. Amene.